baik dan betul kalau hati betul. Kalau hati itu rosak, gerak hati jadi rosak. Misalnya orang munafik, kita tahu orang munafik ini hatinya memang rosak betul. Apa juga yang mereka buat, Allah tak terima. Gerak hati mereka sangat teruk. Di zaman Rasulullah mereka ini wujud satu kumpulan orang munafik. Mereka juga semayang. Zahirnya macam mereka lebih rajin daripada orang lain. Orang lain tak buat masjid, mereka buat masjid. Orang lain belum sampai ke masjid, dia sampai dulu. Tapi Allah bongkar rahsia hati ketika mereka semayang. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Semayang juga orang munafik, tuan-tuan, zaman Rasulullah. Munafik sekarang tak semayang. Mungkin juga semayang. Kalau munafik itu di kalangan orang Islam, asalnya Islam tapi dia munafik, semayang. Tapi Allah Ta'ala bongkarkan rahsia hati. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Apabila mereka bangun sembahyang, maka hati mereka menyampah, malas. Apa sembahyang? Tapi oleh kerana nak menghabui mata Rasulullah dan orang Islam, sembahyang juga. Tapi gerak hatinya sangat buruk, tuan-tuan. Sebab itu orang munafik ini disiksa oleh Allah di akhirat nanti, diletakkan di neraka yang paling hebat. Allah sebutkan dalam Quran, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu di dalam asfali minan nar, neraka yang terbawah sekali. Neraka yang paling panas, paling dahsyat. Pasal apa? Hati mereka rosak. Sebab itulah Nabi menyebutkan dalam hadis tadi, setiap amal, iaitu gerak tubuh kita, ada gerak hati. Gerak hati itulah yang menentukan nilai amal kita. Karena di akhir hadis itu Rasulullah menyebutkan, wa innama likulli imri'in ma nawa. Bahwasanya bagi seseorang itu akan dapat kebaikan daripada amalannya setakat mana yang diniatkan dalam hati. Macam mana gerak hati dia? Kalau orang munafik tadi memang tak dapat apa-apa, malahan dapat dosa. Malahan dapat dosa, tuan-tuan. Jadi ilmu yang membaiki hati ini kan ilmu tazkiyah, ilmu tasawuf. Gerak yang zahir tadi tubuh kita itu ilmu fiqh. Bila fiqhnya ada, tasawufnya ada, tauhidnya ada. Sebab bila kita beribadat, kita beribadat kepada Allah. Tauhidnya ada, fiqhnya ada, tasawufnya ada. Jadi andainya kita tak belajar tasawuf atau andainya kita menolak tasawuf, apa akibatnya, tuan-tuan? Apa akibatnya? Sekiranya kita tak belajar tasawuf, artinya kalau kita tak belajar tasawuf sama sekali, artinya kita buat separuh ibadat. Al-a'mal, amalan ada, tapi gerak hati wallahu alam. Bukan senang, tuan-tuan, nak mewujudkan gerak hati kita ini yang baik. Bukan senang. Bukan senang. Sebab itu, tuan-tuan, dalam tasawuf diajar, kalau beribadat, gerak hati kita maukan Allah dan keredaannya, jangan mau lain. Bukan tak boleh maukan pahala, boleh. Maukan pahala boleh, maukan surga boleh, tapi kurang ikhlas. Kurang ikhlas. Sebab itu kalau kita tengok pandangan orang-orang sufi, amalan orang-orang mukmin ni ada 3 tingkat. Yang tertinggi, terbaik ialah amalan
orang-orang yang hampir kepada Allah, orang-orang yang digelarkan dalam Quran golongan muhsinin. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Orang-orang yang berada dalam golongan muhsinin ini tuan-tuan, bila mereka beribadat, yang mereka mau Allah saja. Nabi Muhammad beribadat mau Allah, sahabat-sahabat beribadat mau Allah. Disebut dalam surah Al-Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabarkan saja hatimu terus bersama dengan orang-orang mukmin, yaitu sahabat-sahabatmu yang berada di dalam masjidmu, ashabus suffah. Mereka itu siang dan malam beribadat kepada Allah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Mereka semata-mata maukan Allah. Nabi beribadat mau Allah, sahabat beribadat mau Allah, karena Rasulullah ajar begitu. Yang mau tu hati. Inilah yang tertinggi ibadat golongan muhsinin. Pasal apa? Yang mereka mau Allah. Bila mereka mau Allah, bukan tak mau pahala tuan-tuan. Bila mau Allah ini tuan-tuan, dapat balasan yang terbaik. Golongan yang di bawah muhsinin ialah golongan mukminin, atau di tingkat iman. Mereka ini bila beribadat, pertama ingat pahala, ingat balasan baik. Tapi lepas tu mereka tukar. Kami nak ya Allah, walaupun kau janjikan berbagai balasan baik dengan pada ibadat kami, yang kami mau keridhaan-Mu ya Allah, masih ingat lagi balasan baik. Golongan muhsinin itu mau Allah saja. Tentang balasan itu mereka serahkan pada urusan Allah. Urusan Allah itu lebih sempurna. Kurnia Allah itu lebih sempurna. Rahmat Allah itu lebih sempurna. Karena itu mereka selalu ingat firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Ya Muhammad, engkau ajarkanlah kepada umatmu, hendaklah mereka itu berasa suka dan gembira kerana menerima berbagai rahmat dan nikmat daripada Allah. Itu adalah lebih baik bagi mereka, berbanding mereka merasakan dapat balasan itu, dapat balasan ini. Mereka merasa telah mengumpul banyak amalan. Kemudian yang di bawah sekali tuan-tuan ialah golongan muslimin, peringkat Islam, amal peringkat Islam. Mereka ini beribadat maukan pahala. Kalau dijanjikan pahala banyak, dia rajin. Kalau pahala kurang, mereka tak rajin. Contohnya tuan-tuan, agak saya dalam masjid ini, ya, seperti juga masjid mana-mana, kalau malam bulan Ramadan ramai orang tahajud. Pasal apa? Dijanjikan dengan Lailatul Qadar. Kalau bukan malam Ramadan, mungkin ada juga, tapi tak seramai semasa bulan Ramadan. Bukan tak boleh tuan-tuan, nak kejar pahala, kejar kelebihan ni boleh, tapi itu peringkat bawah. Kan kita nak yang terbaik, menjadi golongan muhsinin. Itu terletak pada hati kita tuan-tuan. Bila kita belajar ilmu tasawuf, kita tahulah bahawa kita perlu membersihkan hati kita. Belajar ilmu tazkiyah, iaitu ilmu tasawuf. Di dalam sejarah perkembangan ilmu tasawuf ini tuan-tuan, memang ilmu tasawuf, ilmu tazkiyah ni dinamakan dengan berbagai nama. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan boleh buka lah kitab Syiarus Salikin juzuk ketiga. Macam mana Syekh Abdul Samad Plembangi menyenaraikan nama-nama ilmu tasawuf itu dengan berbagai nama. Sebab itu tuan-tuan, di kurun yang keempat, Abu Talib Maki, dia tak gunakan istilah tasawuf.
Dia gunakan ilmu qulub. Ada sebuah kitab beliau, ada dalam simpanan saya, ilmu qulub, ilmu hati. Itulah ilmu tasawuf. Jadi pada apa yang saya terangkan secara ringkas ini tuan-tuan, maka kita dapati dan dapat simpulkan secara tegas, secara tepat bahawa ilmu tasawuf disyariatkan oleh Allah. Kalau ilmu tauhid, ilmu fiqh, ada ulama yang mengijtihadkan. Maka begitu juga ilmu tazkiyah atau ilmu tasawuf ini ada ulama yang tampil ke depan mengijtihadkan. Sebab itu sejarah ijtihad tiga-tiga ilmu ini selari sejajar sezaman. Misalnya tuan-tuan, kita boleh lihat misalnya, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, dia seorang ahli hadis. Dia juga seorang ahli fiqh, sehingga melahirkan ijtihadnya itu melahirkan madhab Hambali. Imam Ahmad Ibnu Hanbal meninggal dunia pada tahun 241 Hijrah. 241 Hijrah. Di zaman hidupnya beliau ada ramai orang-orang sufi, tokoh-tokoh tasawuf. Antaranya yang terkenal ialah Abu Haris Al-Muhasibi yang meninggal dunia pada tahun 243 Hijrah. 2 tahun selepas kewafatan Imam Ahmad Ibn Hanbal, Abu Haris Al-Muhasibi meninggal dunia. Ya, Abu Haris Al-Muhasibi ini seorang ulama tasawuf, menulis kitab berpuluh-puluh buah kitab. Tapi yang ada dalam simpanan saya ada 2. Yang pertama Ar-Ri'ayah, kitab Ar-Ri'ayah li hukukillah, menjaga hak-hak Allah. Macam mana kita nak jaga hak Allah? Dan kitab-kitab yang lain yang beliau karang sudah diterbitkan. Setengahnya masih dalam bentuk manuskrip. Jadi tuan-tuan, kan usaha mengijtihadkan ilmu tasawuf itu sejajar selari dengan usaha mengijtihadkan ilmu fiqh dan ilmu tauhid. Sama. Kitab yang dihasilkan pun boleh kita lihat sampai sekarang. Kita selalu sebut kalimah muhasabah. Ustaz-ustaz kita kata muhasabah diri. Pemimpin kita kata kita muhasabah. Buat muhasabah. Jangan leka. Ini datang dari mana tuan-tuan? Yang mencetuskan konsep muhasabah diri ini sehingga terkenal di kalangan orang-orang Islam ialah Abu Haris. Sebab itu digelarkan Al-Muhasibi, karena beliau mengutarakan konsep muhasabah. Kalimah muhasabah kita guna, ilmunya kita tolak. Bila kita tolak ilmunya, macam kita tolak juga orang-orang ulama'nya. Kesian Abu Haris Muhasibi. Setiap hari kita selalu sebut muhasabah dirilah, muhasabah dirilah. Ustaz-ustaz kita sebut muhasabah diri macam mana tuan-tuan? Kata Abu Haris Muhasibi, senang saja. Kita nak muhasabah diri ini, yang pertama, apa juga yang wajib mesti dibuat. Seumpama modal dalam perdagangan. Kalau kita meniaga, jangan 1 sen pun modal kita hilang. Sedikit pun jangan tinggalkan yang wajib. Kemudian keuntungan itu macam